Peb tuaj yos nruag mas tuaj deb tiag tiag, tuaj 5 xuab moos nkaus, ntuj ko taw. Hav ntsuag tsaus nti no xwb xyov puas muaj ntsuag. Tej no qub qub lawm puas yog? Ces puas muaj? Ces koj tsis mus ua koj hlau? Hav ntsuag ces tsaus nti xwb. Peb tuaj 5 xuab moos nkaus mas txog. Peb tuaj thaum 4 moos, peb tuaj thaum 4 moos es zaum no twb 9 moos. Cas teb chaws no hav ntsuag me me yom. Hav ntsuag mas tiaj ntees. Tsaus ntuj cuag es thaum ub peb hais nqa teeb xais tuaj tsom. Es tej no cas nyuj twm nyob heev luaj li, leej twg tej twm nyob tej no. Es peb tsis tos lawv txiav koj hlob rau peb no. Thiab kuv los saib. Loj loj. Kuv twb zaum kiag no ub tsis pom tus no. Rau taw tso peb cia ntsuag noj tshaib plab dhau. Tsis tau ntsuag no. Es phoj ntxhi rau tus. Ib tug nyob kiag ntawm no, ib tug nyob kiag ntawm no kuv tsis pom na. Kuv nyob kiag ntawm no kuv tsis pom na. Nyob kiag ntawm kuv pob tw kuv tsis pom tus ko tseem xu tshaj tus tom ntej. Ib tug nyob kiag ntawm no, ib tug nyob kiag ntawm no kuv tsis pom na. Kuv nyob kiag ntawm no kuv tsis pom na. Nyob kiag ntawm kuv pob tw kuv tsis pom tus ko tseem xu tshaj tus tom ntej. Loj loj. Kuv twb zaum kiag no ub tsis pom tus no. Rau taw tso peb cia ntsuag noj tshaib plab dhau. Tsis tau ntsuag no. Es phoj ntxhi rau tus. Tus no. Mus thaij ci ntsuag tso. Peb tuaj yos ntsuag noj pem hav. Mi, mas koj yos qhov no, koj yos pawg no ces koj yeej tau kiag ib tug mus qub qub. Pawg no qub qub. Ci ntsuag. Rau taw loj ci ntsuag noj. Muab koj hlau rov tsi na. Koj muab tus koj hlau no rov tsi. Ok, lawv cov ntsuag loj. Loj tiag tus no. Tus no nyob pob ntsaum rwg los. Koj twb chais hauv paus ntag. Ces koj los koj tsis hais. Tsis no ces 4 moos. Qhov no ces yog tus liab liab no li. Ho Ho qhov me me no ces tus dub dub no li. Qhov kawg tom no yog kuv kawg. Kuv kawg kawg no kuv kawg ntsia. Peb pab no tuaj yos ntsuag, tag kis peb tuaj es pos pos huab. Tam sim no ces peb yuav mus tsev. Peb khawb tau ob hnab tsaj peb tseem muab dai rau saud tab sis tsis tau muab txo los.